Arnam Tedung Alangli Jakong Kaprek Apart Hemu Alangli pirthe lapen sining lapen la long kituan pinchong lo Arnam ka pinchong an aputak ililang lote lamang humeme Arnam ka pinchong ason tin ta misen ason tin ta alangli Tedung lapen misen lapen Jakong alamsi keklang lo Prekjam atheng piarong an alangli pinchong lo lapen ajat api kituan ta An ke alangli kecheng sia monit long le aduk pen tiplo la putak alangli tomon thapsi la treng lo Laso kecheng sia monit ke adom pusi hang lo An ke adom rep tak isi arnam NC la pen alangli arlo so enut pin chong lo la ke adom apiso lo la pen rap bang lo bang pia phan if pusi hang lo amethang RJ ason thotsi pin so la pen arlo so phan arnam pin chong lo An ke latum alangli pen jalang petwer unpo latum alangli ingnu ninga rong pen kelang misen abiri lake iden pu adim do thekpo hadak ke kisung la pen kithiawe Adam aphan arnam pulo kato ko be theng pia the chotame bon tai sia bang chori nang jong sahala so theng pi pen cholote nang thipo bon tar ni si soitan ke ifafan asat enlo Bang pi theng pia the cholik si ajahak la cholo lapen bang pi apenan ta la ajahak chodun lo latum la klem lo pima latum arnam apar soitan aphan kroi lo halasa hut amat halatum arnam pen akejalang dak pet lo athema arnam ke ing thir et lapen pa pi atum alang le ing no dora pet un e Lasyar nam idena beri pen adom lapen if aphan plung jelo latum la therak nang lo pima latum arnam aphan kroi molo la so pot si adom lapen if lapen la so tum la ha kisung lapen ki chi chak nang pok lo bonta arnam ke kangjin so pen pleng set alang le monit aphan kai ke ta ing hon bom lang alang le long monit atum ko chi voira ke do thurap ji aphan tobar ri pilo hastro long Monit ke phonang jia duk pen ka pejok jia phan halat tuma pa pen la pen ka therak nang pen ka pekak jia phan arnam akimang paklang lo lakya methang along ka jalang ke wan thu Montre Abraham aphan la so akimang arnam ajhak paklang lo Arnam aphan Abraham chikilo lapen aman pilo alangli phan peherjume ji pu lapen alangli pen ajok pirthe adang amonit akhe aphan peherjume ji pu chaklo alangli phan ongrung aso sumar lake talo sangtimilia son an ki piji aphan arnam che chaklo lapen sining acheklolong so son an arnam aphan Abraham kroilo arnam alangli phan dhoromi abang pu lakhalo pima la soke kroi ki do potsi alangli phan ajir po son chekamlo Arnisi Abraham ke kroi ke lang jisi alangli phan asat la langlo alangli Abraham aphan asupo pachipon si alangli phan athok ki piji aphan pulo Abraham chinilo labang swa oso poi pumpet pensi ongdung aso sumar ki piji aphan arnam che chaklo seta alangli arnam aphan kroi tip lapen chiki tiplo pasi alangli arnam aphan athok ki piji pura asupo aphan ke pathi jisi chisiglo Abraham anok so chirung lo an ke arnam pulo Abraham uso aphan thang ta paphori ne chinilo nang ne phan pherelo lapen ke kroji aphan chesiklo an ke Abraham birasak ke jon adung theklong lo la anu ing su ajo ching thang lok la si arnam ke pia birasak Abraham en si asupolar alangli la arnam aphan athok pajirlo Abraham asupo alar arnam I John aber sak petitoi ke alangli monit aphan kaching hon angthek Abraham aphan paklang lo alangli akang hon ke inut ke mesen apole asupo aphan kuan kaching hon ma la son lo labang so ke plang tang pena jok monit akhe alar ki thinang ji sia thok arnam petik tanglo pu alam pechini lo Hakko hut adoma so solar inut pap kawe pina bang ki jia pa nang toy po puala montria tum arnama phan peklang lo lapen la tuma pap lapen ka therak nang pen pejok po
alang li thedung athok penajok alang li phan ke kroy tum an alang li pen kai ke arna marat along ke jalang pedzia phan isya tawar ingpu pitang lo montre tum bangso mani da phan misaya pusi irlo la tum la soki pudam ke arna marat aso phan ka pejok jisi mesaya nang toipo la ke halatum are choplang po la pen arna mamen pen halatum aputha kai ke pangri po Paro ningkan alang li ke wang prang alang li ke klemji akam misaya klemji po alam montre tum nije tekang lo Montri David pulo misaya phan arnam pache thang po nang ke nisopolo montre tum ke jong dam arnam asopolo pu ke pudam ke arnam pen misaya pok et ke chipho alamsi ke jong dam lo lapen alang li deng ke pejok bang pen recho la ke pirthe dang aputhak Isaya Montri pulo okarjang inut oso chupathepo lapen binswa oso mahang pethekpo bang pia sopo ke jutjepin arnam alam lo Lasi pirthe phan arnam paklang po Misaya ke Bethlehem along si mahang thekpo pu montria tum tok te kanglo lapen Jerusalem along alang li halatum are cho sonsi gadha thak ardon si ludampo halatum tok thulo alang li risangho apok et rupdum thomket pen jojor datpo montria tum pulo Misaya bang amethang pran chepipo bonta arnam alang li phan ke thomarni ke thi pening thur thupo Montre tu misaya phan monita sopo pusi hanglo lapen thanlo alang ling huna thak arlusi poang no dampo lapen arnam alang li phan pirthe arat ke do ana puthak kai ke aphan jakong pipo ningkan surohinia prang inut amonit laso pirthe thak nang dolo alang li men ke Jisu lason se montre tu misaya puthak kaning je alam Jisu pache kokluma Bangso alamarjan ke Jisu komadlo lapen alang le jahak ke keklem lapen kaniji alam hastro along ke tok ekang alamsi paklanglo labangso alamarjan along cheparjan po abang Jisu ason si cheparjan lo badu talaso ke keklem ji apana odawe Bon talaso alamarjan ke peman ke monira tum Jisu Akai pen ka chiniji lapen ka Charlie thek ji aphan lapen la son se arnam ke chak a herzume chodeng thekbo Nili nangli phan toklo ka chinghon Theophilus isi nila tumang bong ke plang tang alam ang thun tok jerlo an ke nangli asontina hok alam chini pame po Rome archo ke the Caesar Augustus arni lapen Herod ke the Judea archo ke chuahut arnam Gabriela pherang ke Nazareth arong sopi kang thir et anim sopi along nang toisi paburdam lo nim sopi amen Mary pu Mary Ferreri Pima nangli arnam pen kangkin solong lo nangli oso chopathepo lapen pinso so mahang patheksi lapha nangli Jisu pu amen ionang po Lakupu son lo neo korjang lang karjong kang thir nangli putha wang po la po si kang thira oso phan kang tuinaya nam asopo pu irpo lari cho rat dover po Lasi Mary ke Juda rong adon Elizabeth manghume me pen oso kelong abang pialong ki burdam jisi barlo Elizabeth Mary oi Mary Arlo so ang bong nang hirju mepi lapen nang oso ahirju medo nang kardom karju long pen nepok arlo a oso chihok klembuilo Nining arnama phan puro piklo Lapen ni karjong raya bang ang no chihok piklo non pen ke ahirjume atheng pusi ne pupo Nazareth asor chininon la Caesar Augustus ahukumlo Galili lapen Judea along rimen ketha padoji Pinso atum ana pusar atum amahang kethek arong supi along men cethap namrep nangji
อันเกเมริจูเดียอเดดเบธเลเฮมอลองจูเซปเป็นอเมนกัจทับจิสีดำโลบอนตลาดตุมาพันดิมอเวดัดโลอลังเลตุมใจนองอร่อยสีจลองแทกจอดโลเดรังบองอาจหักเกวียตุมอเมทังอเบรสักอาโจเชฮอนโลลัตุมังโนอาร์นามาเพรังเกเจกลางหุดลัตุมาพุทักอาร์นามอดากาตุรที่อังดังโลทีนี้ดาวิดรองแฮมฟูคริสน้องป้าจอกบ้างมาหางแท็กตังโลจานองรอยอลองเกดมหังเกเทกมีอาอุสโซพันเกลังจิสิเกวียตุมดำเสรักโลลาเป็นลาตุมซีบิร์ตาเกเมมาติอัปเปลาเป็นเกปะจอกบางอลัมปัจทังเจงโลอิรุยาพีอุสโซพันเริงรถปะเอ็นจีอปอร์นังเลสีอลังลิเมนจิสุอิรโลจูเซปเป็นเมริอุสโซอพันเยรูซาเล็มอลองปนซีแฮมพัวพันหุดายโลการดอมแฮมอลองอินุตเมเซนชิโฮดายมุนิตคริสโตพันเทลองเลติกเกติเทปูการจงกังเทอร์เป็นกิจักอบังปัวเมนซิมิออนเฮโลแฮมพูนอนนางลามาเตงเป็นนางลิบานอภานิงสามยินเป็นปะดำลงมีเมกเป็นนางเกจอกเทกลงอาร์นามกางไวอาโอสุนางปะฮิรเมนาโมเสสอารนาเตงเป็นละตุมเกเคลมนังจีอันปะตังซีละตุมเยรูซาเล็มเป็นนาซาเรตจวอยทุโลจิสุนิกันเครนีจอกซิโจเซปเป็นเมรีกิโชกิจุนาเมอลองฮาเยรูซาเล็มปอนโลเฮมกัจวางหุดอุสุอลังตุมาลองโดโลปุมาทาโลเซตาจิสุอภิสังกอกโลละตุมรองสุปิจวอยทุสีอลังเลพันริดามทุโลละเป็นกิทอมานีการดอมแฮมเทปียลองอลังลิพันกูรูละเป็นอาร์เลงกสาตุมเป็นอินิรับเป็ดเทกลองโล O mata oso lo lason karbi La Nazaret pen La daksi kedomapu Kang hon pen dianon ลาการจลองอตุมมังหุโล โปนางนิตุมาพานkopisi keklem lo ma nang po pen ni nang pha nang kiri lok lo kopisi ne pha nang kiri lo ma ne po akam klen nang ji pu nang tum chini ne ma อันเกลานาเจเรดุนโลอาญานอาจอนตะละเป็นอาร์นามละเป็นมูนิตอาคัมจินสุบัดปอมโลเรพอนิงกันปอนเทียสเปลัดเกจูเดียกอบอร์นอร์โลละเป็นเฮโรดเกกาลิลีปังรีโลอานัสละเป็นกายาฟัสกุรุซาร์โลกิเจจังตังอาโจจอนลองอาร์นามอาลัมบังโลละเป็นนังวูร์สิจอร์ดานังเลโลป้าเป็นกิจอกจีอพันนิงกจิรุยาบัพพิสมปรสาร์โลนางป้าเป็นชิรุยนอนบัพติชมเอนอนอันเกอาร์นามนางป้าดิอาโปสายามนตรีอโลอลองลาซอนซีเกตอกโดมาเนกจะจังตังอโจฮังกองโลแฮมพูอพานตัวสิกปีนอนลาเกดัมจีอพานเกงเซตอัตวาร์อาร์ลอกตินปะเพลงนางจีอังลองตินปะกลามแอดนางจีตัวเกเกกปะเกงนอนลับเป็นลิกบุกอันตาปะกลามแอดนอนโมนีดโดอานอาร์นามเกจอกเทกลองปู ต่อท่านอนปีหลอกเคลม นางตุ้มฮิรุเอโซ ตุมกุปีเคลมนังปอ เนรับเธอกลโซตัววาร์มา จอยปักนีเกโดอาบังกาเวเดตอาบังพานเอปากปีนอนลาเป็นอันเกโดอาบังทักนางจี
Than bang. Midu kirung atum. Kopi keklem nang po. Aron pen lay en chot nang ji. Ante nitum ke. Kopi klem nang po. Apak penta tangka pon bor iri. Bangapan cobaya haki piri. Kelong an ning ing sam non. Than tha. Nang li. Kristoma. Ne nang phan lang pen par biblu. Seta ne phan apar kithenai abang wang bomlu. Alang karjong kang thir lapen me pen nang par bib po. Alang li long beleng do. Ingrap si sok tipli an pangrum pen alang li puru arlo chithapo. Lapen karjong kang terbutung arja son si Jisu putak nang herlo. Sining pena se kevanglo. Nang ne kaching hong asopolo. Nang phan ne ning dok o. Jisu kam keklem kecheng ahut arta ning kan thom kep dolo. La Jordan pen kechevoy ahut karjong kang thir pen pleng satlo. La pen karjong japon si keche jang tang ajo diabol pen niplik kep asat pelanglo. Alangli choche jun jelo. Diabol alangli phan pulo. Nang jongsi ana masapulute arlong him paplang no. La toktang lo. Monit him pen le kireng jikali bonta arna malampet. An ke diabol lapan ang song rung pondet si pirthe dang alangli phan paklang lo. Ni nang phan lahai jakong lapen akinang pipo. Lahai ni phan hodai tang lo. Lani ning ke hang aling phan ni piun. Nang jongsi ni phan ni ardom krub lote. La toktang lo hempu nang arnam aphansi ardom nang ji. Alang phansi ingduk chot nang ji. An ke diabol lapan Jerusalem ponsi kardom hem apuchong along pang nilo. Nang jongsi ana masaput tangte arum chontuk non. Ima hastra pulo. Kepalang jisi anam perang ke phan hukum pipo. Lapen aripe nang phan arbaksi nang keng thang thedat po. Hastropulo. Nang arnam hempu aphan asat lang ri. An ke alangli mahang ke tegadim Nazaret wanglo. Kaso Pila.
Kisangar ni kayason sinagok along alang li damlo. Lapen alang lipan Isaya Montri alo papurhi toilo. Hempu akar jong nililong du. Pima ki du apan birta me kevan jisi ne ingwailo. Patek pen ke jok lapen mekawe apan pachechar jisi alang li ni toilo. Kachunek od apan ki pajok jisi. Hempu arat ki pajok ji apor nang letang lopu ki pachetang. La ke than me sian. Laso ahastro alampini cekoklo lanang tum karjulongson. Hasro keklem. Bonta laso kecak misia si paplengunji. Koson si pachinipon. Thang the pen nang tum sarlam the ni phan jongji. Se lang bang chipa metha. Nang li tum ni pupo. Nang methang arong le keklem no. Ki korniom along keklem arjulong lo. Ni nang pulang. Padua montrita ametha di maman long le. Bang solam penajok Jisu amethang si Misaya arnam kang waitang arat apan kapejok jisi nang toilo pu chethanlo laso ajihudia tum lapan Misaya pu dengde lapan inglong angsong pen kevar jisi mathalo bonta alang li muluk angbong pen kamjui si pajok todlo Lapen Galilea rong supi Capernaum along wanglo. Along tinta Romana tum kedoang tek long lo. Lapen rada tum halatum apan kepajok abang Misaya apan chong hong ding lo. Ningkang sampadona. Hempu nang libo. Nang telong ni dung wanjima Simon. Wanji. Alang li o elo keti. Ni tham tha. Jisu ni tham tha. Ihud isi banghini amunit kardom jisi kardom hemdam lo. Inut ke Farisi akapreke midurung bang. Farisi abang arjap thersi ardom lo. Ne nang churolo arnang pima ne ke chupoho mate kehengupik mate besapo atum ason kali lapen laso midurung bang ason ta kali. Ne iroi phongni anhum ne kelong bong pen phan ke pen ephan pibom. Bonta midurung bang kahelo si arjab lo lapen sining anat ang phon chirung ha hedet lo bonta aning cheteng si pulo ne papi arnam injin sotha ne nang than lang midurung bang harasikali arnam pen kangjin so longsi hem chidam lo pima amethang chipindak abang phan pabihek ji lapen chepa bihek abang phan rungdaji langkarnuk anatle telong doi chornon Anki nang lapen nang risang ho tum lanjeng not. Ho hempu. Nele tum jo pang thang rilo. Lapen long lipin. Bonta nang lipulo apot. Nele lanjeng po. James. John.
Jan, John, nang telong wara lerap tha serang ho. Nitum un elo, ria saya we. Ne pen dam non hem phu. Ne pa pia munit. Phere nang ne. Non pen ke nang li munit si nepo. Vangra nilam Arjunon, no chedenon, anke nang chithe longpo. Kelong una hot hem pho phan rinon. Te boga hot la phan hangnon. Ka hingno abanga tower pachi ona. Latum hem pho anat pachi voina. Anke alangli latum haphan injin sopo. Pima la un an diaji. Nak che hok pen la pen ningkang sang pen dampo. Kevanglo, daksido lang tha. Jisu, nili supi aphan pejau tha. Engine su tha. Laningkan krehiniwat lang non tipo. Kanghon pen angdun tha. Jairas ning duklo. Jisu. Nang sopi thiat lo. Phan bang phan pasik sak nang ne lo. Phere nang ne. Kronon la pen bang pi me ikji. Jiruri Latite bonta ameke jangchot Ka Thutha Laphan pine pitha ni nang pulang pi plang loma la than ridei Laso phi alang le inut midu rung bang mithu levia phan kang tuyang hap along midu ke rum thek long lo. Nang du non An ke kardom jisi Jisu inglong arludam lo hadak jo pangthang ardom lo.
adap ke toy tang atum bang krehenia phan la kardom pilo Simon la men binong Peter lapen akorte Andrew James lapen John Philip lapen Bartholomew lapen Matthew lapen Thomas James Lalpeus Asopo lapen Simon Lajilots lapen Judas la James Akorte lapen Judas Iscariot la Cubai Abang Kiduga tum reng me pima sining arat ke nang tum non kang chira tum reng me pima nang tum inkrangji kichiru atum reng me pima nang tum ing neglongji bang nang hijim lapen dengde lapen ing ton lote reng me munit asopo ajok nang liphan hingno nang pulote chehok non lapen ning arong pen kanon pima sining anong e thedum nang bi pitanglo pima apusar atum mon tri aphan lason si klemlo Kretrok si Krenel kep Kresel kep Ngkoi La anvet lo La anvet buke koson lo Tiplang atum ko an phere me nang tum chipareng me olo La ke plang ya phana ning mathathi non kang nega tum mo phere me po pima nang tum chiru nang po munit nang phan nang rolote cheretu Chobaya Montrea putakta apusar atum lason thot si klemlo bonta ni nang pulang ni lam karju atum hotur chinghonangji hingnua bang phan ki me klemnon hawalar pahirminon nang kelang rema bang phan ardom pinon bangle nang kecheng nang ardep lote ahin kaprek anat chipidunon mane jongsi nang pi pon lote laphan akaprekta lodunon nang kehang atum anaphan pinot lapen mane jongsi nang marpon lote la puthot chihang thurinon nang phan bang nang ki paklem toy son thot le klem pinot nang phan kang hon aphan si nang ing hon chotlote nang pc a herjume chodeng nang po papia tumta la tum aphan kang hon aphan ching hon nang phan ki me ki klem atum aphan le akime ki klem chot lote nang pc a herjume chodeng nang po papia tumta la klem koson si la phan ke ot hai lo Koson si la ke chingki lo atoyun e kali hotura phan ching honon la tuma phan ki me klem non param non ki longji mathari anke nang thedung onong e longpo pima nang ke kangtu nearna ma so plangpo pima alangli me hingno phan mesen injin so non
นางลิโปกันจินซัวสอนทอดเลเปยกทาจิสูอิงไซรีอันเกนางอิงไซเซโลปุสิดรีอันเกนางพานปุสิดเซโลเดียนอนอันเกนางพานเดียโปนางตัววานิจาทาโอเฮมพูปีโนนอันเกนางพานนางปีดัดโปปีมานางเกปียเต็งทอดสีนางพานเต็งทุจีกาเซโลกบางอพานจัตเทกเฮจงสีจาโลเตบางฮินิตาโฮลิกโลรุยโปkopisi nang kote amek sung nang kelang ma nang metha amek sung kichibi kok le neya tha o empu เลตุ้มนางฟันนางจีเฮมพู นางลิพานมาห้างกับประเทศกับบางกูอันเร่งเม la apara nam alam karju lapen keklem abang ring me la phane chining tung Laso menitong misialoma. Laso parisi Jisu apan an kecho phalo lasya hem Jisu damlo lapen kecho jisi chongni lo wangno no samar tum nang tum ke dam azulong lo ma dam no la tum unana bidi pen pangrum lo bang pidak kopisi keklem ne chini ne Bang titi lo keklem. bang su amonit montri asonte alang phan ke od abang pi komat ma ni apod lo bang pi ko sonsi ke doma chini ji apod lo la bang pi komat ma ni chini simon ni so nang than lang bang hinia munira preng dolo kiripo along inut rup dum pharo pho lapen ka prek dum phoke pinangi bang hinita alang li phana preng chi tu ne dedlo apot si a preng diak dedlo komara phan si alang li chinghon mu chodlo nili mathalo dia kelong ong muchot abang tahai ahok lo la phanang li theklong lo nili nang li hem wang lo nang li ke ching ro alang ni pipe lo bonta bang pia chu pen ni cham lo la pen pe kreng lo nang li kang ju pen ni phan deng de lo bonta ni li ke wang pen bang pi ni keng kang ju ing ton te det lo chu phanang li jang thu ni pipe lo bang pi ke jang thu nem pru pen ni keng vit lo la si ni li nang pu lang bang pi akang hon ki paklang pen ong dung apap dia long tang lo pu ang thek lo bonta sap dia ke long abang ke asap o kang hon paklang chot lo nak pap an dia tang lo nang ke kroisi pajok lo dam non lapen Jisu dam si sining rat alam birta ke methan lo lapen asang ho bang prehni alang le long dun lo lapen hi I ke pho pen ke me arlo so atum ta dun lo meri pu magdaleni jona apenan ke kuja la herod kangsa hem chepahem phulo lapen susana Bon ta Herod ke Romana tumsi Galilee pangri toilo la John Baptist apan patek beng cheglo
Pima la korte apiso pen Jepangri aputak pindelo. Mese. Ele tum nai nang hap nang kelia hu. Isi kiti arpum ke pon teglong lo. Kiti abang ke hemi pia sopo. Ban pia pan Jisu teglong si kangjin so pleng set lo. Alang lipulo. Riso thuno ne nang pulo. An ke kiti abang turtulo. Lapen riso apai apan Jisu hodai lo. Arjunon. Punon. Kevangji John kipu abang nang li hello ma. Mate akaprek dolang ma. Hempu. Hempu. John Baptist si nepa tu toilo. Kevangia bang nang li hello ma. Mate anut kaprek dolang ma. Damra John apan tham non ki teglong ason an. Se lok che charlo. Kengkok dam teglo. Ne paning ke bibe atum ko an ring me. Ne phan ni rung tha. Ne phang thai le. Thek long lo ma. Ne Jisu phan thek long lo. Inut ke tiki bang chili riglo. Chili ke vara hud ajahak to vara thak klolo lapen dong hadlo. Ajahak ke wo atum cho adlo. Ajahak long tara jo klolo. Lapen arong wang seta chikidusi thikrai lo. Pima la angkura vedetlo. Ajahak ke ingsu ajo klolo. Sok pen ingsu therapet lo. Dip thip lo. Ajahak ke longle ke me ajo klolo. Lapen sok the si abu do olo. Ajahak bu pharoi si. Hempu. Ra nang dung wang lote nang li kopisi tumo pen kening gilok. Arna marat ke patu alama gia nang tumo phan nang pitang lo. Bonta bang phan ke tumo pen si pachini lo. La se la tum lang seta theglong le. Lapen arjulong seta chini ne. Tumo alam the lapu hello. Chili ke arna malam lo. To waralong ke kloa chili ke karjulong tangatu. Bonta ki iwang si halatum aning pen birta pon erlo. Anke latum ka chinira ke jok longji pen Halloween po. Arlong athak ke kloa chili ke birta ke me arjulong si aninga klong pen dengpo. Bonta angkur chesak sedetlo. Malomso phansi krochot. La pen asat ke wang hut ke. Latum klobu. Ingsu ajo ke kloa chili ke lamar julong lo. Bonta kiningbi la pen ke plan ki phi bang so pirthe kar I la hai aphan dithiblo. La pen athe avedet po. La pen longle ke me ajo ke kloa chili ke. La ke lam kar julong pen aningar lo ke kroi pen deng lo. La pen athe pathe thetik an la kroi bompo. Baduta melur kesi la tondip thipthe mate hongplang arum bibe la archok athak biji anke raratum ke wang pen kathe ang thek longpo ki patu amar an ke paklang dakji la pen ki dip amar an ke thek longpo la pen kathe ang aju wandaji chere tu karjo hut pima komara longsi ke doma pimu choji bonda ka vedet pen asap u dolang bukachi pu amar anta pontu edji Phanbang. Nang pai lapen nang korte ingtan si dukulo. Jetong ingtung lo. Arna malam karju lapen ke kroy atumsi nepai lapen ne korte lo. Arnisia sangho tum pen Jisu telong chetablo lapen pulo
ilitum lang parai dam lo na. Latum vek bomahut la amek jang not lo. Hempu! Jisu! Itu macam dampo. Lang itu aku thagar bertip lo. Rapta hempu. Lang ni pedo nang po. Nangki kroik kolo. Lapen latum gadara anat veglo la Galili pen hello lelo. Jisu, kanjana alam sepu. Naben ni kopi akam. Nang chaneng rilo, adeng ni peri. Nang men kopi. Legend. Hampu chaneng rilo, litum. Apa nak kaplek nang toiri. Seta pak ajole nepalut long non Hey! Bangtha! Damri! Hi monit pen barsi phak along lut dam lo. Bangtha! Dak pen damnon. Nang megbin natum. Neonon. Laso adin pen damnon. Neonon. Dak pen damnon. Nang likada maling ne nang dun po. Ne phan padun long tha. Hem che dam non. Arnam PC klem lo ma thanon. Jisu lapen asang ho tum cheosi Bethsaida anat dam juilo. Bonta molo katum jinisi apipi dun krilo. Anarlo chitim pitor pulo. Hempu. Muluk apam toy no. Anke latum adung arai arong anat damlong po.
an lapen kesang adim longpo dake ing samri adim nang me thang le pinei pachonon ni tu malong him plang pho ok Johnny nat ni tumar nam hemphu nang pirthe sining are chu pirthe thak him ke wana bang La Didi Jude. Mahomelo. rat kopisi ne ke pu आधा का तुम जॉन बाप्टिस्ट पु आधा का तुम के इलिया पु आधा का तुम के हको आमंत्री आंगबोंग इनुद लो पु नॉन चेरेंग थुलो nang tum pi puji ne komat binong lo नाली के मेसियाल nang tum bang aphan thanri muni da sopo sung nang ji la pen deng moji la phan pathi lot po bon ta ke thomar ni la thu thu po השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע יום ליום יביע אומר ולילה ללילה יחווה דעת nang tum inut bak nang dun jima ni nang dun jem phu bonta nehem padamra nehem asor pen chepat bilong tha hai ke baya bang aling a phi chelang lote arna marara phan ale ave ne phi dun ji te la me thang che teng ne bup nang ji ka ke me thang a theng par pan che pon nang ji bima kai che pa jo ka bang la che pang bo ji akai ka che pang bo bang ke la che long thu ji jong se pirthe dang long et seta akar jong vir det lote piale mane jong si ne lapen ne ke thana lama pot therak lote alang li lapen po daga tur lapen kang thera pherang ke atum pen kiwang hot muni da sopota therak dukpo ne che chaklo daga jahaga tum arna marat theklong le tike thi theda ji an ke John James lapen Peter aphan Jisu ponsi kardom namji aphan inglong arludam lo
lapen kardom bo mahut alangli mahangar je chelardalo lapen alangli pe ke lok turbong lo men banghinia munit alangli penching kiwoilo latum ke Moses lapen Elijah latum sining andak atur cheklang lo nang li arna makemang papleng nang li Jerusalem along chinangji latum ke oahut Jisu aphan pitor pulo hempu elitum lada ke dolong ke mi ulu eli hem humthom kimlonang ehum ke nangli fan pitor kening je bo mahut inghun ke than wangsi latum aphan dip thiblo ehum ke Elia aphan an ke sangho atum pherelo an ke sining pen ase wanglo lake nisopolo kangwai tang abang la alam arjunonท่านบางในลิสปอพันลังท่าลาพันรับท่าปีมาในสปอไหลนั่นแหละนางเลเรียสังหอตมพันตาจุนิงริโลบนตลาดตมุนเอดัล โอเคครอยเกรลาเป็นke hingno a owe ko ansi ni nang tumalong nang ke dodun verpo nang sopo dagwan non Kamahang medalo. Nahumeme. Kardom thantha John le asanghu aphan ke thana son lason le ardom non sininga thake do nitumapo nang men pangthir na nang rat pachan na sininga son ningke hang pirthe ta paplang na pini nitum kenangji aan nipitha nitumapap nidiatha nitumalong apreng ke do atumaphan ke dia son thot nitumaphan asat nilang rinon bonta ke hino pen pajok non hang non lapen ang pidet po rinon lapen long po pacheng non anke nang pudet po pima ke hang abang putin long rep kiri abang long rep lapen ke pacheng abang putin aphan ing pudet nang tumang bong apo atum nang somar aphan ok hang lote phirui pirong mate buti hang lote che he pirong doma nang tum hingno seta nang somar aphan akeme ason pithek
karjong kang thir ki hang atuma phan sining apu ko an pithek muchoji ne nang pulang kopisi ke chopo nang kaya phan mathari kalite kopisi ke chingthang ji pima chethe an apar themu lapen pe apar ebang wo aga phan lang tha latum rigre lapen rodre lapen apuruta ave seta cholong bom wo apar nang tum ko an ador sumu kening ripen kopi amarsi nang chethe pading unlo labi hek nang tum klem un elote pisi kaprek alam ning rinangji pindong amir lang tha ko sonsi thema latum jengje thak the seta solomon ke do an penta la isinat along chulit un elang arnam jongsi penap ki virdet abap aphan la an along pilo tangte la pisi pe nang pipede jima o nang ke kroi ka ve atum ke kroi pathe tha nang jongsi hanja amu athek ke kroi do pulote nang li pu unpo jangmi arong aphan nang kur chi phurjokra talo along wangdong non lapen la sonsi la nang kroi po papa nat asat ke wang wekpu bonta komat pensi ke wangma cheretu la hai usumara phan pa paklo toy rong aparte la phana che thok arlong homding ra talo arlo warchui si akimejia podlo arna marat ke kupuson la ke lason lo inuda munit hanjang amu ponsi amethang hidia jo elo arong the si thengpi che plang anke aro along voche patar dorlo la kopi tong ke pune chini dun be Isi nang li medurung bang ur kang da yatum angbong ke cho ke jumba ke mesena tum daktora kamawe bonta ke so atumsi aman ke do phanle ningchiru nangji pune ke hangali bonta kur kang dai Tining rat alam ni tan tu tha jongsi dolang te Heriri osomaratum pima nang po sining arat nang ki pijia phan aning hang nang marche jora ki duga phan tangka pinon nang methanga phan kangrak on e athija lapen sining le nang likhi chibinon hadakla chumchelo pima hadak kang huawe lapen la karlok pavirun e pima kodakma nang mar hadaksi nang ningta do eji sarpi nang likeso pen jok tanglo lang kha bang pi me ed lo mang hu ni me wang ra na lang kha he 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 pu anong tu kena kan kena ke anam nang parap nang puru ini kam ke klem ji aphan ni thok do kiso ke meji aphan hal hai arni lewang non bonta ke sang arni kali nang chubai atum nang tum ke sangarni nang chai nong lapen gadha lang pa jun ji aphan aroi pen ari klokon pema non ladak abraham asu aphan soitan ning kan krener kep an pasunglo bang pi aphan ke sangarni pa jok nang neloma
Mesan than bang. Hijudan ea chithe apan ne ko keklem nangji. Mesen pu pisi niki hang. Baduta arnam apar mesen kali. Hukum kep nang ningdoma. Nang besa kam klemri. Pranar mudri bang apan aron repen boktabri. Nang po nang paya apan man pinot. Ne riso hut penta lahai a hukum kroy perlo. Nang li isi keklem nangji dolang. Nang mar an jora kituga pan tangka pinot. Anke siningang song nang hidopo. Anke ni pipi nang dunot. Ne likiripo. Plang pik. Arna marat ke plang abang pan kiluji ko ana kisung. Ke plang o amuni da pan arnam arat kilut ko ana kisung man. Ka uda pan ing prem arme kilut joy muji. Tangte kumasi jokpo. Munit ki un ea son an ke arnam klem unlo. La komantu si plang po. Arna mara. Arna marat ke emek pen ke tek longlor ason jigali. Baduta pupe. Langtha. Daksido ba hadaksido. Arna marat ke nang tumalong si dolo. Munira sopo arni apan ke teglong ji ning hang pig arni nang leji. Bonta la nang teglong lelo. Sining ki birlaga huda tur ihin pen ahin kaprek kidam ason thot munira sopo arni ta langpo. La kisung vek nang ji lapen laso awe amunit laphan chak chedeji. Aroni sibak ake binaya tokbor ki pavira parte pirthe lapen sining ki vir joy thumuji. Nang tum ke teglong ason montri recho tum ke teglong ji ning hang seta teglong le. Nang tum karjulong ason la tum arjulong le. Nitum piklem nangji. Hastro pilogipu. Nang tum la koson si lamlar lo. Narnam hempu pan. Ning duan pen. Karjong duan pen. Jakong duan pen. Jing honon. Lapen metang asona dunga pan jing honon. Nang choklo la klem not lapen nang renji. Ni dung abang komat. Sepahia tung kali. Sejarah ram ke? Inuda munit Jerusalem pen Jericho dambom lo. Lapan dekoi teng keng ahut. Teng joksi lapan pati rengjeng lo. Lasona hut inut kuru sarwang lo. Kisung abang pan teglong pen. Akrong kaprek damjui lo. Lason si levi inut wang lo. Lapen teglong si lata akrong kaprek ato warnat damjui lo. Bonta inura Samaria wang bomsi bang so munida tung nang lelo. Alang lila teglong si injin sopig lo. Bang so munida tung damsi amek jang tu hilo. Lapen pe pan lo. Anke api athak athang si aluhia hem an pon lo. Lapen hadak lapan lanalo. Puthor arni sikai si NC hon bang apan isipulo. Lapan lananot nili wang tu si ke korot an nang pipo. La bang ke thomang bong komara bang si dokat ki pho adung amunit ki plang lo. Lepan kang hon paklang ba. La son thot le klem non. Ha. Osomara tum ni dung pawang long non. Khangri. Pima la son atum si sining arat. Ni nang tuma phanang pulang. Baduta me osomara tuma phana son arna marat dengdete la ludun long le deji. Osomara pan ne men pen ke denga bang ne pan si deng lo. Ni pan ke denga bang ke ne ke toya pan si deng lo. Nang tumang bong ke binaya bang si ke ten nai lo. Hey, pila, pisi ke dulu. Nazaret a Jisu ke dam bom lo. Jisu, Jisu,
David sepo. Jisu tha. Nang pan ne kopi keklem pinang ji. Nili cicaring tu. Cicar non. Nang ke kroisi nang pa melo. Ne cicarlo. Ne cicarlo. Ne cicarlo. Jisu ha Jerusalem anat keda mahut ong dung amuluk chetong si kijok atawar alam alangi pan arjulo lapen arna marat alam pathan toilo bangsa munit ke montrilo Hempu nyanam pajokha. Oh hempu pajokha jorolo. Bahawa tuar paklang tha. Radat dum alangli pan hempu pu kedeng pangchenglo Jericho along inut midurung bang jekias do Jaho midurung bang. alangli Jisu pan kelang kang tungong lateng piarong arlosi cepalit songlo Jakayas nang sunon. Pima pini ne nang hem sangdam ji. Nehem Ahem masih chodam hulko. Zakayas kosan sige chinilo. Arjutha Nemar achitim pidaji kiduga phan ne jongsi bang phan en piglote ne la phan chituji phan kiang Nila kroiti inun midurung bang meju ke cipi tuji peke un Pini bang soa hem kijok wang tang lo. Pima bang soa munit Abraham asumaru. Munit asopo kang botang apan ke pajok ji si wang lo. Arjutha. Itum Jerusalem andam ji. Hadak munit asopo alam montri atum ketok cekok ji. Parok aredeng lapan hodai de ji. Latum chong thui ji. Patherak pik ji lapen ingthok ji. Sab ji lapen pathi ji. Bonta kethom arni la thur ji. Jisu matha tipsi Jerusalem atawar anat barlo Guru nangri sangho atum aphan pedo joy tha Latum jong si dojoy nang ji pulote. Arlong amethang si hangjo po. Sini kami kan sa. Ang so katakatu.
Jerusalem anat Jisu te bok bom lo lapen la theklong si chiru lo nang jong si ningkang sama towar chini asonte seta nang la theklong le det lo la sonar ni wangji nang hutur keteng kheng ji si nang kompet po lapen ahin tin penta pasung po bangso apai song angbong si nang pavir po nang lapen nang sumaraphan nang long ke do ar long isinata pado long le det po pima nang long ke wang apor chi chini ne det lo Jerusalem along kang thir kardom hem isi karcho dim alar beha dim plang tang lo Paul, Fra, Roxy, Narke, Sirke, Ke, Tracy, Krehini, Eketon, Krepli, Krepol, Kretra, Kretroxy, Krenalke, Kresirke, Nikoi, Nikoi Raisi, Nikoi Rahini, Nikoi Ragaton, Nikoi Rakli, Nikoi Rakon. son tok lo ni hem ke isi kardoma hem bonta nang tumla kang huang thor paplang lo Lang ne piana kang bom lo hang no Ratchari lapen thorom ke jatum angbong ethor kra bat bom lo pima rada tum Jisu hello rechopu pachethang lo Ne chini lo ongdung atom alangli phan recho hoklo Recho inut baisa kanghu aricho laphan ne de tum theklong lo la tum wang pachethang tengne det po theklong le la phi ki du na tumani wang ta du munira tum chiro pi mathanon lainut aricho neli nang pachere toilo laso bang jongsi huri sai bomte nang tumsi adai ahok ta hailo Galili asopen kecadan aporlo keng no tok bang atum lapen Persia tum bang si alangli phan ke tengkheng pa bat bom lo lason si Jihudi atum ke kroi bat bom lapen alang li ke khinde atum ta abe thur lo kardom hemalong inut ke duk ahemi pi pai hini ke pi Jisu theklong lo yun ema ne pulang Laso hemi pi akaprega par pimulo akaprega tumke halatum ke do oakhi pensi asap so pilo bonta bangpi la ke do an dan chi piedlo de than tha lanang ligi puji pia ja kong do mat se ja kong nang gi pilo nangli phanili nar julang John baptism arnam pentong jakong kelong ma Ilipi pupo jong si arnam pen pulote lai pupo tangte jona phan kroi krema jong si munit pan pulote rada tum arlong evarpo John ke montri pulatum chini pa lakunat pen ni tum chi ne neta pia jakong pensi keklem ma nang than thelu Epong inuda munit drakhari kang elu honbang arideng pitikang lo ongdo warni aphan hem olo drakha the ke pangruma por nang lelo honbang along alang liban toilo
hala tum pen a pharman kelong ji a phan bonta ban a phan hon bang arbulo la pen to juilo lasia ka prega ban toilo hon bang la phanta arbulo patherak lo la pen mar lo lisi toy juilo anke ke thoma ban toilo bonta hon bang la phan areng pasolo la pen war chorlo anke ahem phu mathalo ne pi klempo ne kaching hona sopo toypo la phan la tum aman pipo la phan hon bang theglong si la hin chipulo la ke ahem phu asopolo la phan pathi lo na anke biri chirai longpo hem phu ne tham tha la son si la phan biriang tan war chorlo la pen pathi lo la he hon bang aphan ahem phu kopisi keklem po la wang si la tum aphan pathi po la pen biria ka prega phan pi det po kopisi hastroki pulo kimbang amo wang we pu ki en mo arlong sia kenang sot nai arlong cheplang Laso arlong attack ke klo bang chi beng iji Laso arlong mane attack klolote la phan paduk ipo than bang nangli ke than chokpet pu ni tum chini lapen nangli munit amahang langle bonta nangli arnam aning ke hang alam than lo Nethan tha roman recho ke the aphan nilitum midu ki pi ke aron reluma tere tu hem phu la mang chong thui lo ni phan ruba tangka pitha da komar arjansi ke do Sijar tangte sijara phan le pinon sijara mar anke arnam aphan ke arnam amar anlo nang kopisi thak ko thap ka bai him arong je nang te bok hatlo la phan ki jok amai kulo ki jok amai an ke pe thik ji si pitor la pen jon phan jisu toilo ne kisung ji aprang nang tum pen la so ke jog ame ke chorap ji ning hang piglo pima nang thanlang ni la arna marat angbong la bangso che ko ke tik ke bangso a an cho thu thelo nang hirjume atheng o arnam sining pirthe arecho drakha the ki pathe toya bang la pon ra nang tum angbong che thak non athimani nang pulang arna marat wang vetik ki ne puthot drakha lang jun thu thelo nang hirjume atheng o arnam sining pirthe rechu him pirthe along kiwana bang laki ni bang nang tuma phan pidetlo ni phan ki chama tha thuji le klem non laki ke chi chokimi ni vi harlum lo nang tuma phan dung pilo bonta langtha ne phan ke hodai ji abang ari dak ni dung sido arnam ke pathe ga teng munit asopo thivek nang ji bonta ke hodai ji abang phere meme la ne ma hemphu kuma ne kali hem phu mata fancy ki puma
nang tumang bong ke thenai abang bi ne nang ji ki jabang ke bana son plang nang ji mat lo ke thenai ke choji kang ni abang mate ru thai bang ke choji kang ni abang si nang tumang bong ne ke ru thai bang son ki sunga hot nang tum ne long dolo po ne phan ke pang rijia jakong ne ki piason Laso na jakong ni nang pilo ne tibula thak nang tum ne rat along chu jun long po nang tuming hoi ini si Israel kur krehini aphan pang ripo an ke hodaya bang avelo Simon lang tha soitan ke arnam aphan chuning rilo phe ega phan ke pangjar ason nang tum ake kroy asat ke ng chu hanglo bonta ni na ardom pilo Simon nang ke kroy phan nang ne nat pang no lote nang korte atum aphan pang tang non hempu nang long ne phatek anta nang dun unji lapen thirawrapu ni nang than lang pitol wo ki ku aprang nang ne phan chini ne pu botai ke thom pu daji tangka jarong keng opon pepen kedam hot nang tum kedor de doma ave eson natta bonta non ke thija mate jarong che ponon lapen nok kavia bang choi che jora nok panam na ni nang thanlang la hastro along ke tok do alang li adai ke do atuma son phonang lo lapen ne putha ke tok ason che kok tang lo lang tha dak nok pak ni do la anta choklo lapen Jisu pen ke jokjia phan arleng ke sar ame chingrum lo an ke Judas Iskariot aning arlo soitan lut choklo la inut asang holo Jisu phan kenep ji abedi la ke sar atum pen rilo Jisu Jerusalem olo lapen kardom jisi jit anglong damlo asat ke phophe de jile ardom vernon Rubdum thom kep ajoine si Jisu upon Judas Iskariot choyor datlo morida papalar ki thinang jia pornang litang lo pu Jisu chini si alang li ardom lo opo nang ni hangte ne pen halung tirek no te bon seta nang ni ki hangle papleng na sining pen pherang ke wangsi alang li phon jakong pilo alang li ang i ke long le thak thedung vi ke klo ason lo nang tum pisi mek jang loma phunon asat ke phophe de jile ardom vernon
Judas. Munira sopo aphan kang jupen jojor puma. Hempu nok pen ban chen nang ma. Lang non la pan nep nang. Lahai chok lo. Mang hu meme. Nang tum chong nok pen kopisi kevanglo ni kang huma. Arni wang ta ni nang tum along si dolo. Seta nang tum ne phan nep ni. Bonta non ke nang tum apor lo. Kang ting ajak kong ki hai ji apor. La pan nep nang. Ton pe me tu. Lapan cetai an pon desi judia tum ore cholopu chom thuilo. Dari coy padu. Pit lang gi ma ni than thak. Nang ni tumo phan pe jok ji ma richom. Nang ni tumo phan pe jok ji ma. Bangso amuni ta Jisu along do. Laso ni la phan chi ni ni. Kai ke dam ra pet si. Nang bihe ka bang. Bang afan ke lang hut koson lo kamatha. Nang ta inut lobo. Ni kali. Labang ke Jisu long dudun reglu. Pima lata Galilea munit lu. Nang dam no. Nang li pisi ki puma. Ne chini ne. Jisu cetai versi Peter phan nang lorlo. An ke hempu kopisi ke puma cema thadam lo. Wo ke ku aprang nang ne phan batai ke thom chini ne puji. Empu, nali fan chu ning lo, ning hang aling. Klem non nang jakong ke the ateng pen. Nang ni pusara tum, nang bege thura hut, kadia aba. Nang halatum afan, ning tilo, seda pavir vedelo. Pima nang kang hon lapen, nang kecicap, nang ki kroitip ajo. Nang pavir vedelo. Masih nang kardep putha. Mondri tha masya phi nang kardep. Engtonon. Nepulo engtonon. Lapan me along wanon. Dam non.
Arleng ke saratum Jisu aphan karjuji si ching room lo. Ne than tha nang Messiah lo ma. Ni nang than sita nang tum ne kroi kreji lapen ni na arju sita nang ne thak theji ke bonta non pen munit asupo ke jakong thepik arnam RAC ingnipo te nang loma arnam asopo nang sine puloke Masih lapan lason paninge toy. La pisi ning jema nitum arju longlo. Lapan pilat along ponang. Kalang o konden lo. Damna. An ke latum lapan pilat along ponlo Roman pangri bang angbong kahing nunaya banglo suri apan ke petia pot adaido. Dak pilong tum kinangji. Ata prang pile. Ra phan ke pasu pod la phan nep cheklo. Kardoma he mahit thi along lapa horisailo. Kopi aduk pinanggila. Pachinipon. Laso munira phan ne thang adai theklong lek. La adai thedung recho ke the aphan midu pinang ne si kipu Messiah richo pu amethang chipulo. Richo. Nang jodi tumar choma. nang puloke La Galilea long cheng lo non ke dak wang lo. Galilee long. La Galilee sorma. La pute. Herod le la phan pangsai na. La Jerusalem long sidolang kalima. Herod long ponon. na me thang chi pu bang bo nang sang ho tum ko man man la ong dung atung ki pu nang thek pe klang thek le phan paklang tha Hempu la rat atum aphan pasui edlu la richopu chipulo la jo richo ha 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 nang bari the bang thek non Pilar along pontunon, lake alang along rilo.
kithi nang ji la aot awe aposis sap chot po an ke to jui po Bangso arong aje ahu nangli inut ke pajok nang ji Barabas phan pajok non Barabas la phan pine klem non Barabas aphan pajok non lapan patino nang sap not La Jisu Sinang laan jeneklo. non lakin saya La thang keklem kle. Lain chona Bonta ka prega tum ke Jisu phan phingpar panathat pathi nangji pusi unan hanglo Lasi Jisu phan ke pathiji hukum pilat pidalo raratum aning ke hangateng hihuri lapen phan karmodopot ke bengchok abarabas aphan lado polo lapen ke pathi Jisu aphan kodai dalo Dam chotha aphan to wat tha aphi hiru tha hi dam chotha bekha damo na tuar duri kipu ahu damo hurtha hurtha na main kopi ne sarinia semon da an bang tha ari chorno na parphang no bang no sira no hi hi da ono bang tha tuan baik tha Api. Nitum nang phan chirulo hempu lang juntha. Juntha. Jerusalem alu suatum nephan chiruri bonta nang lapena somar phana chiruno non theng kereng chenga hu jongsi la he nang plang lote mo theng kreng klang hu pisi plang pom Arnam pedap na Nitum nang Ardom people. Gamno Suno Bangno Serano Serano Nonang Gamno Gambomno Serano Bangno Serano Non Damno Damno Nonang Papano Non Bangno
ลาทักโดนอาริโนลาตุมพันเดียทับโปลาตุมปีมาเกแกลมจีนี่เนี่ยลาบังพันประโยคเทอเมทางจิประโยคน่ะ กะลังนางเมสยาปุโลเตจะไปยกนั่นอังส่งเป็นอังสุนน Bidi judep akam paklang tha. Jisu Apan baghania kang huang bong theng parpan saklo lake ningkan pharo prang arnam amontri atum kemontri alamsi chekoklo lake jungjung ape son kalide Dak patuna kali la insegri ni nang than po la phan patuna la pinang ho mano ho patunang ho si hini kethom Li hot nang ko pai ke the nang ko pilo keklem po lak ke hai amar pen lapen aphua thak isi kitok veklo la jihudia ri chopu nang jihudia re chupulate chupayok not Nang Messiah Kalima Nang Metang pen Netum Piyokta Arnam pan pererema alang lita sivet akisung si ponang lo
นางโซนบนตาละกะจกเจียเวนางมาทาปนทาจิสุนางริโจซอนกิวังเจียฮูดนางพันเนจักโลปีนี้เป็นในลองสินิงนางดุนลองโปฮัลโหลสาหุดอันนั้นเราจิตติมเป็นบาจิกทอมอันอดังบิเทกังติงดิบทิบโลAdam hem the pi ke beng a pe ang bong jing sek sor lo Opo Nagri dengsi Ne karjong Hodai lo Kopi plang tang lama lahai nok be thek long si arnam anong pethelo lapen pulo Arna manong pethena Bangso amuni dhoromi binonglo Arimathia Joseph la dhorom amaya bang phulo lahai akam along chedon dunde abang lo alangli karchu arni chiche ko Jisu abang arpum ke pipji aphan pilat pen hukum hanglo Hem phua bang ke hijia mosola ajang thu ni tumalong dolo Nilirapo bonta serakha ke sangarni te bok hedlo Bom kuruar ni ada prang latum kesik tang amosola ponsi thiri dam do Thiri amang ho pen arlong keterek tang latum theklong lo bon ta latum arlo kilut ahut hempu Jisu abang arpum theklong ledat lo Tisi kereng eraphan kitiang bongle kirilo ladakawe
bonta thor atlo la galilee long ki pu alam chimata tha monita sopo papier deng hodai se pathiji lapen ni thoma phi thor thuji Ajita, along terek tang lau, netum dut lau. Lapen hempua bang alpum. Vedet lau. Piha hempua bang akuma vedet. Lapen bang hinia munit ciklang lo turbong apherangke arnia son thot nitu ma phan pulo kopisi kereng era bang aphan le kititang angbong kirima la ahok Lam kroi tha Netum teglong lau, nang tum lang dam tha, thiri jing pu dang, hem pu dam et lau. Peter netum alam kroi tha. Sang ho bang heni upon Jisu ceklang lo, latum ning arong pen akaprek ang no dam lo. Hemputur binong lo. La Simon aphan ciklang lo. Alang phan tawara long pang tek dalo. bonta le him ke beng a hosi ni tum chini to Ima salo, hadang la kosan sige damma. Ningkang sam padonan pisi nang tum pherelo la haya ning bi kopisi ning chevan lo lang tha neri la pen ni keng la pen lang tha la ke ni hen lo ni otha an ke chinipo pima karjong ke a ok la pen are pi ave ne ke do la haya lam ni nang tumalong ke do ahut nang than lo ke Moses aron along la pen Montria tum la pen lun along ni lam ke tok an che kok lo la son si ke tok do Misaya ki sung che chak vek nang ji ni thomar ni ki thi pen thur ji alang men pen ning ke chiroi la pen pap ke dia birta khai do anaphan pa che thang nang ji Jerusalem pen chengsi nang tum la hai ah kilo nang me thang si po akichak nang tuma pha nang wan pipo bonta rong supi long hong nang ji nang tuma long ang song pen ja kong wang vetik an Hempu nang pahir jumenan sining la pen pirthe ajakom ke doan ni pitang lo la si damra pirthe dang khe ke doan aphan sangho paplang ra o supo la pen karjong kang thil amen pen baptizon pinot la pen ni na ki thana lam an ipak roji le thano la pen ni laso pirthe ju jeti anta nan dodun verji Hakko hut Montria tum hastra long la son sitok lo. Arda misaya nang toisi papia tum aphan pe jokpo lapen la tum arnam pen jemepo. Jisu akai ke arnam ke chak pirthe thak nang ke toiji pu ke pe jok abang binong lo pu paklang dak lo.
มอนทรีเซียตอกโลอกรจังโอโซจุปะเทโปอินุดโอโซมหังเปเทกโปลับพลางโลอานามอเมทังอาจะกองเป็นเมริอาอกรจังล้างอาหุดโอโซปัจจุปะเทตอยโลละเป็นบางปีจิสัวพันมหังเปเทกโลฮัสโตรอลองเกตอกตางอาสนสีอลังลิมหังเกเทกเกบิดิจูเดตอานามกัมละเป็นลาสวาโอโซเกมิสายาอานามเกหังอลังลิสุโปโลปูอังเทกโลมริดตุมจิสัวพันกะเทกลองเป็นละตุมอานามาอดละเป็นอาจักกองอลังลิลองเทกลองโลอลังลิกิสุปะเมโลละเป็นฮัลตุมอปับดิอาโลละเป็นฮัลตุมอพันอลังลิเอลองอดิมจุดนเอปินอารัดเจจักโลจิสัวเมทังอพรานเจปิโลละเป็นมนิดเกโดอานาดุกอลังลิกิสุงเจจักโลอันเกอลังลิเจเรงทุโลอลังลิจักกองเกกิเทียจักกองอปาร์เทมุปูปะคลังโลจิสุเมเซอาปุโลเนลิพรานกะจิปิจิละเป็นกะจิเอ็นจีอาจักกองเนลิโดอลังลิกายอาเจเทเกมอนทรีตุมมิสายาอากายพุทธักก็สนสิกตอกมาละสนทอดโลจิสุกายอาเจเทเป็นจอกอานามาลามเกอหกเป็ดละเป็นเจลาร์เลปุปุทิบโลอหกโลจิสุเกอานามาลามโลจิสุลงสิปิรเทรัตอภันอานามอเมทังจะไปกลางดักโลจิสุอเมทังเจปุโลสินิงละเป็นปิรเทวิรดัจีบอนตะเนลามกิจุดอันตะดูเวร์จีกเจงซีอานามปินซูอาร์โลปินจองโลอันเกลตุมอลังลิงโนนิงารองเป็นโดเทกโปบอนตาลตุมอานามาพันครอยมโลละเป็นอหุกุมิงดิโลลาโซกเทรักเมเมียกัมสิลตุมอพันอานามเป็นปะเฮโลเดดโลฮัสโตรลองเกตอกตังโดมุนิดเกโดอันปับเคลมตังโลละเป็นปับอานามเกกิทีปับเกเคลมตังอมนิดเกอานามเป็นโดรับอุนเออารนามเบรสักจอนเกปีเป็นอับราฮัมอสปอดิมกิทีนางอสนทศสิอารนามจิสัวพันอาดอมอสวสวลาร์เกเปทีจีนางตอยโลอลังลีลักเคลมโลอลังลีพันเกครอยตุมอันละเป็นเฮมพูจิสัวพันเกจิกีตุมอันอารนามังโนวังอุนโปปิตอร์ปุโลจิสุเกมอนทรียตุมเกจงอบังพุโลอลังลีพันเกครอยอบังพุตินอพันเกอารนามเดียจีลาสิจิสุอพีเกโดนตุมอันอดุกเกพนังจีเป็นจอกโปละเป็นไกเกียพันอารนามเป็นตัวรับลงโปจิสุกิที่เป็นกทัวราหุดอลังลิพีเกดูนัตุมอพันอลังลิปุโลมูริดตุมานิงกัจิรุระอลังลิดุงเกวังตุมอานาพันอารนามอลังลิตุมอปับดิอาจิปูอลามเนเมนเป็นราดตุมปัจจิทังจีจิสุปุทุโลอลังลิการจงกังเทนังตอยซีอลังลิพีเกดูนัตุมอานาลองเปโดโปละตุมอพันอหอกอนัดจับโปละเป็นอารนามอตวาร์เกดุนเจียพันจักองปีโปปัปปีอาร์โลสุอานิงเจรุยสิจิสุอาพีดุนบังเชงโลละเป็นจิสุบังปีอาพันปุโลดังปับอันเดียตังโลนางเกครอยซีนางพันเปจอกโลจิสุปุโลโมเนดตุมอหอกเป็ดเป็นอารนามอพันจิงฮอนโลเตละเกอารนามฮัลตุมอปับเดียตังโลปูอังเทกโลจิสุมิสายาพีกิดุนเจียพันรัตอพันปุโลพรานการโมดบังเทงปาร์ปานาทักจิสุอพันครอยโลละเป็นเกจอกจิสิจิสุอพันจนิงริโลอลังลิปุโลปีเนียมาดนางเลเนลิเป็นสินิงเรงเมนางโดดุนลองโปจิสุอาพีกิดุนเจียตุมอันอลังลิเป็นกัจฉลังเป็ดเจียพันจิสิกนางจีลาเบร์เกตอกอลามเทเกปูเป็นโปวาร์นามนางลิดฮอรมีนางลิพันชูโรโลนางลิเนลิพันกังฮอนปอดนางลิฮุกุมกครอยโมละเป็นปับเกเคลมปอดนิลินิงดุกโลนางพันชูโรโลในพาร์มันจิสุแทงปาร์ปานาทักเกปิทิเจียพันนางเกตอยปอดละเป็นอลังลิทูร์ทูโลนิลิชูโรโลนิลิปับอลาร์อลังลิอดุกโพนังโลนางลิตวาร์นิลิกดุนจีนิงฮังละเป็นจิสุพันนี่กเปจอกอบังละเป็นเนเฮมพูโลปูแดงโลนางลิพันชูโรโลนิลิปับอันเกดิยาปอดละเป็นนางลิรัดอลองเกบังจัตตวาร์ไกเกียพันนิลิกังปูเปียปอดนางลิตวาร์นี่เกปจาเจียพันการจงกังเทอร์นี่เกปีเจียพันนางลิชนิงริโลนิลิพันนิงักลองเป็นกจิงฮอนเทกเจียพันละเป็นนางลินิงเกเป็ดดอกเทกเจียพันอลังลิจักกองนิปปีโลนักอันเกโมนิดตุมนางลิพันปิรเทียดังเกโรปีโปเอเมนจิสุสังหอตุมอพุทักปุโลเนเบรสักนิเซอาร์จูละตุมเนพีดุนปูเนจินีจิสุสังหอตุมเอลองอดิมจะตองเป็ดโลละพันกจิงฮอนตุมอันละตุมอลังลิพันอานิวังจิงกิโลละตุมอลังลิลามฮัสโตรอิงจับโลละตุมอลังลิอาร์จันkiเอนดุนจีริโลละเป็นอลังลิลามละตุมอนุตกับเพรกอพันทันโลจิสุละตุมอพันจาโลละเป็นจะกองปิโลละตุมอนิงอาโลอานามาการจงละตุมอลองกับเปโดเป็นอจอกละตุมจิสุกิปัวลามอนิงเจบิโล
Jisu sining ang song alangli ang hoi kachar ludam ahut. Jisu pulo sining lapen pirthe ajakong arnam niphan nipitanglo. Chini ikta nenang tumalong ha pirthe kijudanta nang do dun verji.